Awe mainta, manera ku siman pasá ta Back to School, awe nos tin Back to Favi. Dus nos a hasi un fiesta anual manera ku semper nos ta hasi pa nos klientenan. E aña aki ku e tema di Aloha Hawaii. Si, nos tin mas o menos 40 kliente awe. Esaki ainda falta aserka e boluntarionan ku semper ta yuda nos tur siman den nos aktividatnan semanal. I awe nos tin ku gradisí tambe Jeremy Lampe di BRG Entertainment ku t'ei awe ku steel pan pa nos mainta. I tambe nos tin ku gradisí Eddie Leys ku a bini voluntariamente tambe pa toka i asina entretené nos klientenan awe mainta. Awe mainta nos tin un fiesta kaminda ku tur hende ta bini i asina ei por sosialisá un rato. I yama bon bini bek na e di dos periodo di aña 2026. Klientenan ta gusta, pasobra nan ta gusta manera nos nos tur ta rubiano, nos tur gusta fiesta, dus esaki no ta un eksepshon tampoko, nos semper t'ei ku fiesta, nan ta gusta tambe, dus p'esei tambe semper e dia aki e grupo ta hopi mas grandi. E temporada di akshon di donashon ta kuminsá tambe mesun dia, e djaweps ku nos ta kuminsá ku nos fiesta di Favidu. Esaki tambe por ta un dia ku e personanan ku ta bin buska na lista por wak tambe na kiko tur nan ta aportá i asina ei tur aña nos por tin un fiesta kaminda nos ta saka nos personanan ku tin limitashon di bista for di isolashon, trese nan serka nos i trese alegria den nan bida un ratu.